Mai khana biang rom pa. Mai, ma pass fa ha? Pass. Pass. Ai dim tu man inte. Manang ko mai. Pass fa bo? Pass mohon? E pa. Sa kmet pala na. Skia tile. Pau dam ren nam du kai te lan ti chul thu form mo tu Nongtlang College, be diu chulia class. Mai, pa, ngi ma di ha kai mu te, ekwa plan la class cha thor. Hai bha, stat priority cha thor hai plia brega. Nam ren, ta dam chuma lok he a ki hun di hun to. Hai bha, nya teng teng perkhan, kanya ram tin soi. Beti perkhan, ti lia khi i ba kamam benia, perkhan ha kane ka bom shamen ki ti sni. Ai stong kanya tempho kanya dapo ki ai ma ki ai sa. Domo ta hadin chpendap penbiang hayam. Beteng teng sa dio rong ba hai man chpreu. Pa, han perkhat hiat hai bha, chat biang hai i, ket pendap penbiang hai i. Sa kmen rong ba hai siar hun. Nam ren, neme a tang soi ale stom. Tini Nongtlang ba chat miat sa. A bha teng teng ma ti dir sol ni bo, kanya di, ti kmen nya. Nya le mo kom chat miat hai no sikai. Nam ren hun, tun sa pher tan dim slia class no sor ba. Hai bha chat mam hai i ki duk ki cha, ki ba nong ki ba ni, ti nya chi di chi pendap chu liam no sor. Bela di am kunui tin soi man kai man i. Eh dim chuma kana ka bo. Kat kai sang ki nong sikai Nongtlang ba chat ka biang ki kompas ta sto. Toh la kate ba skia ka bor ti ih mai ki pa. Hai bha ih to ki nong pelut pesiap hini. Ma nam ren, nam ren. Hun. Hai ho ai ngu ho prai. Hai bha ne to. U prai a lang rekat bi. May I come in, sir? Yes, come in. Sit down. Thank you, sir. Sir, ine la chinam e. Mo cho lom form hai ba no hon. Nang de pass kuneng ka exam matric ka redep. Oh, miat chai. Ya, dim juman de kane ka exam ka de dep. Kat ka exam ka dep te man first division, sir. Huh? Good. Very good. Thank you, sir. What's your name? Namren, sir. Sit down. Lum ka la ka admission form ka mi, eh? Esa kmen pla tin soi nga. Ha kai em ki pyrkhat hai bynta ka burom jong ka chnong ka thaw. Ba khamtam hai burom jong ka ka college ka jong. Te ne ma a hai ki kai em tang ria bai ran bai. Te mut nia kyrmen ka ne ka college i dang ju kot i kyrdan ka kat kiti ki college noh thor laban. Hai bha ai ni ne, i rangbah, dang te ka por ka seng ha kane ka college, i da ma kan chei. Ba kane ka chnong Nongtalang i toh ka bhia, kai chu ka thain riwar baroh ka mi. Te mai a kam ka hadu kate kate. Tang re ka kai ka chia te ne ki chuk ba ki por ki kan ne. Chikri ki mbola da pass ha ka matric, khamtam kini ki di first, ki di second division. Ia leh ki chu her, mar noh thor laban. Kat bha kane ka college ka ati chnong, a pliang ka chlaw. Te mang ne ka form, ra pyndap di miat che kat kai de thoi di le. Te submit ke ti po ka 10 tarik. O mo. To, sir. Sir, kane ka mi kwah chu tho jingmut chaphang kane ka bai college. Oh. Ka bai admission ka kai man ka kan ne, a po ka a char. Tang man eh ji sia ka ti ka installment, ar hen ai lat ka college. Ton te sir, i slok phrang. Ton te ya to mo. Thank you, sir. To, aju per. Eh, Pachiang. Ama likhim ka mu da bam siniang. Chiang ani churon. Abanya dang bo ha khin tine. A chubai ai ai. La de am. Jong kai te. Na ha ma ma chri sliang nang petlon ba. Anu mo ti ki bo ha di ai. Wan wan pa ka mem halwan. Dang ki ser he ha ka la to bro sa thu. Ya to di dorbar. Oh, heu i mal tai ka til tai ba chuk tiang ita. Ai bha ka na ka thau. Ikut i dor nang til ta hau menteng. Wan ti ato ai. Phu ka jibro bho jibro kwan. Pa manu chim. Oh, hi nang. La liam ti college tet, ya lia stom hai kon. Han bertiat hai kam man. To pa, nya liang te. Hau lia suk. Kong smu ba cha ha? Trophui. Eto Namren, ham em chane la class. Ene. Biang hai. Ai ka i hi college perap ske ka. Ach mon tani jma am kan je. Nyep than mo na chri em. Ham nang cha nem jek tha. Chak so ne dos dang nang snem de dep. Tahun te mo ya top ya to dang sa li pralok dat bol. Ton te heu ya to evan. Mem, mem, chan chan sidin. O khalau, ham em ba chane la class ni. Te ju ai ni la wan. Ba dang e wan la class sa ne. Ka la ka hndi sa ne ka hndi kai mu. Na thu form cha la ban be. Tang chu nok phara ni cha college be chai te i ki di third division pathan. Tang chu tai mu ba tai te. Ton te, ya ma ya dep 12 ti ne. Ham te khawa cha ha. Ban put diu je cha pass ha. Ha kin ma chu ong la ho. De ka chi kwam, tang ma yo dam chu palat ha karan tengka. Kong, acha lai khre ti ne. Oto. Kong sbo bai cha ha? Lai phui. Rihra pra hanti mo emphu dap pisa nanje. To atu phiar tha pra i. Ama kai nia, lan a pisa tang chu nget kantin ba ya mara hai. To ne, dam chu shir he be ma shep he yau. Tener me. Enam sap, ha di ni siak am tat iha, smian iha. Be share kai te yo yo. Hai Namren, ani share hiam ka lek thai. Mato ka ya share ha em. Share ha nia nam pra termai. Hai Namren, joki to you. Hey, mind your own business. Namren, wan boya dat hiat, wah lai bia me hospital, da chernah hiam. Pa, o pa, shlon na blar na. Ya te dim duluri kate kate da wan, kai ki de ki ba. Wan skia tile, ya parom. Ai ba hai te. Dang ya ti po college, ka dang de cha banya mo ka mem. Au mi umbo, la luri ya dat banya. Wow tu kam sarong sang kate kate. Aja ma principal tang hai kai te. Hai ne da di mara. Ki ai chudep chutai mo. Naman phong di ong pa. Win a te chudep tai mo hani mara. Ka man to ma i di mara. Nya di mara. Te kamo di pa. Naman nya hun di mara. Iam bo pa di mara lang. To, em hun synta ta hai te hun. Nyi ha ju ya to bu principal. Ha lama hai kam hai jam. Tang ka mo dem pa. Ka dang au lo mbo ti po college. Tang chu poi ka por ba iau ba nia chu man ka miat mi. Chis. Hai le. La di hun bei pak. Mendi ba pas asang ka sem prai. Ha chu tong kai ne. Mai, dang ye. Ni mama he jingjia ti po canteen college. Te ven di sah te ven khlem phet wir. Ya hi le ti chia kate kate. Di i ki mbang ya pure puthi ya sa marasang, matang ka i ki rok ki khlem lang chong to. Dang ye. Ti ka por ka dang de cha ti canteen. Bingia bu khlau. Au mi ung bo ku chia daut ha i. Mem, tindut lang je ka nyungai. La le la wan to jia le lang mi pra lok pra bok ha. Han yo le te sio men sio teng ha. Ka pyrthai kan ne ma pra chnong pra thaw ba e tram chenia. Ngi pyrthan man ka nyunga chat bu khlau alia wan. Hon te ka le lang khreng kot ha. O pa, ka mem da wan? He da wan. Tang te me ya tong tu jipreu, ya pibia likam. Bang ka mem di nya ka? Kre kot ka sto thia ka. De me ven hene jinglong kai te te. Wa kre chi ha ba ma dang kor ti khlem ba. Weh. Mem. Weh, ma. Thanks. It's okay. Weh, ma. Ne men sa phiar te, ri ara be bre sa ha. Biang hai. Hai pha ini ma rop ram ngani kani ha. Ri lia hospital hai ma ngani kani ha mo. Khublei shibun, doktor. To achu phiar te, tang la tran thla snga la check biang la kani ha. Nte chrap stom ka. Namrhen, ngi da sa mara pala ha da shirben ha yam dang ka la ka nyungai. Toi te than chu phiar te. Ti ji iman preu ka ai me bakla. Asa mara pala ha ba da rap ngi na ye ki le. Da ma chi preu, khamtam cha i cha ne. Dang kri i chi preu ki lor ni. E da mai rap ngi kai le da mui ki tun si hun si lok hakin. Oho ka mem, hai tep than. Ne men khlem ya mai be prai chi prom. Halai wan thang kai ne te. Ne mong ban be me sa pra siar la wan. Ya te phria sang te te. Ya ini. Chuai te. Pesmum. Ya te pesmum. Khnan ong di khan tim lang ti. La tia chnam dhai tim thiak in. Termai khania mai, de lot i por ngetiu dop siat, di rem, di tmun, di slot, di sep, kerkau ngekiau pekiau kan le. Termai khania mai, de lot i por ngetiu dop siat. Hello, ma'am. La kin. Anya de la na poi. E ka lat chnam te e haya. Maya ma a ka la lang siruk ha. O ka Christy, map mo hange a rap la na ye ka bau kam hia. Te, lai te, iti kam kai nyai. Tang nge te hio kwah chulia cha te. Kai le mar kai. Nte te kle picnic te. Kle ki a de re di chu enjoy. He, ahni, ha ma payam ya ha bunam ren. Nyam than mo nyen te nyang ra kamera ha ihi. Sa jeng kemoi la cherkiang he. Tnya la chu ai ni ma ai chun to dia ka perlong. Toi te pathan ta kai mon kun rat. Kai yang tingen sibi et chu ong ka ka jinglong ka perthai hai. Ba ya chai ba halwan kin dewan kilut preo. Hawan te halwan ni. Ka man che pro ti ka pyrthai da a be ka bynta. Nasib ke a ba ka de tho chu man kat ki a tho. Ka yip ka pem e chu ong de a char i bynta. Ka di ka to de chu ong man ni cha ka por. Hei lo, hei lo, ti por i dang dara. A ka por chu sas or ka por be ka chuk men. Hei lo, hei lo, ti por i dang dara. A ka por ka chu me yo, ka por chu dang dara. Da a ka por ba ka chu ki, ka por ba ka chu skia. Ka por pure, ka por chu bua, ka por ba ka chu tia. Ka man cha pro, chu shin chu star, chu a ba ka pure. Ka man sahab, ka man daktar, man ka ki cha ka por. Hei lo, hei lo, ti por i dang dara. A ka por chu sas or ka por be ka chuk men. Hei lo, hei lo, ti por i dang dara. A ka por ka chu me yo, ka por chu dang dara. Sichur sichur ti ka pyrthai de a ke ta ukra. Ni a ka mon ka chu mon lang ki a chu e chu khang. Ni a ka mon ka de ma to chu e ba chu pun to. Ni ka bakla chu wan di ta chu man ka ka tam ta. Hei lo, hei lo, ti por i dang dara. A ka por chu sas or ka por be ka chuk men. Hei lo, hei lo, ti por i dang dara. A ka por ka chu me yo, ka por chu dang dara. Hei lo, hei lo, ti por i dang dara. A ka por chu sas or ka por be ka chuk men. Hei lo, hei lo, ti por i dang dara. A ka por ka chu me yo, ka por chu dang dara. Lao. Pa, chu sa tang wan he. Ama kom nyang phili phili jingmut jinglong. Ka kcheu nto dawai a ka ne dim. Ma pa, nya da siar di hok. Hai bha ka le ka por ka ong ha iam hai bha lo chupro. Iam ai stai mum. La kat ne pathan. Ka chupro ka ma rhen da pynshoi ha ia ka lai phuchat. Ba da ka nying ka ha nia. To, hala katte katte pathan. Poi he em tu dui kante, em hon sinta ta. Nyi ha chu lia na ka mau pa ka. Ma chu padiang ka pathan, kan kane ka thwa ka hachar ki sni ti tawoi. Ti kai ha chu ba chi ka. Ta pyrshang kin pa, na ma man ye. Tang, bau rhen i por i dalia, a chu bi rap wan kari ye. To, em hon sinta ta nyi ha chu pynhun thum. Khublei pa Khynlaw, di ya ne pom, ya ma thaba, bi sut bi bun kau thaba bi ya ke. Toi ha jema thabam, la da la chong rong ba. Wan teh ngai spos ni. Ma ka mem. Oi. Wan ne sidi da. O pa Khynlaw. Alam. Dang Khynlaw. Hiau hai. Ine la khnang hai bynta hai. Ya hni Khynlaw te. A ti hni o, ine la cha hai bynta hai. Amo ma man chur hi, ha chi ya pyrkhat ba ka mem be eo. O hai te lam. To a chi pher te. Ba ka mem, ta da mam ka pyrthai da kom. Ba chun e chi pyrkhat da sdang. Chu yo mata e hmbo khlem smen. Ma kom chu rot hi, ka hmbo ka a pure puthi tu te kyrdan a poi hi. Isi ka mai ka mem. Ai to te pyrkhat kom hi ya. To pyrkhat dang deh kin. Dang phua ma pher ma phili. Mai ka mem. Pyrthai a chu liau kai mo ai thmo. Chun e pyrkhat phrang di i ki mai ki pa. Kai nya chu man i hmbo hai plai. Toi te i king ka sa tho hi. Pa Khynlaw, dum ran sum kai te, nya ba da mon chur. Khublei shibeu, ha da mon chur hi. Lum ri kane ka pisa, a ka bai cha bai dut. I nyang pembiang hai kam hai kre. Nya tine ka chung a, spunu apunu ka jilian che. To i nyang skian te kre chang. Namrhen, da map chnam hi nge nong. E ha chu, ha chu. Smurhen jo ha nya da piang lun hai le bero. Namrhen, ima a chnam ko hinsum hi nge, to pading ni maya de terwing hi em. Di ki he char nun mondo a he ke kor. Ke chung e ke chuk ti be chu she bi dor. Di pai ki hajar lut mondo em hai u kor. Ke chun e ke chuk ti be chu she di dor. Di pai ki he char nun mondo a he ke kor. Ke chung e ke chuk ti be chu she di dor. Di pai ki hajar lut mondo em hai u kor. Ke nam i chong he de ai u kyndror. Di nya wan chu di chu ben miat he de pela. Ka dur pynchok man ka im ti nya tang chu a. U da lut ka miat ki em ti nya dang chu ma. Ti nya dang chu ma. Ti bai ki he char nun mon du a he ke kor. Ke chung e ke chuk ti be chu sia di dor. Ti bai ki hajar lut mon du im hai u kor. Ke chun e ke chuk ti be chu sia di dor. Dur pynchok mon he he nya man nye i je du. Sher chnam nge he a he sho du ke hntui. I maya i chong em bun e nge te chu pniang. Chu kynmong a ka dang a ka chui be ka pniang. Ka chui be ka pniang. Ti bai ki he char nun mon du a he ke kor. Ke chung e ke chuk ti be chu sia di dor. Ti bai ki hajar lut mon du im hai u kor. Ke chun e ke chuk ti be chu sia di dor. I ai chu myntoi e chu ding e du ke thwa. I ai chu myntoi e ne me a he chung a. Chu ani nga de ka swa i maya chung a. Hun u hen sui nge chu du dang bi em chu a. Dang bi em chu a. Ti bai ki he char nun mon du a he ke kor. Ke chung e ke chuk ti be chu sia di dor. Ti bai ki hajar lut mon du im hai u kor. Ke chun e ke chuk ti be chu sia di dor. Ti bai ki he char nun mon du a he ke kor. Ke chung e ke chuk ti be chu sia di dor. Ti bai ki hajar lut mon du im hai u kor. Ke chun e ke chuk ti be chu sia di dor. O ka mem, nia chu lia kan kan ne khreu hun. Mai, mo chu lia ka tempang. Sho men ha. Te mai, mem nia sho men lia chu lia. Bang khulau. O khulau. Te bia ta bia bingi ti te chu ya to. Hom te lia. O khulau la em lam tu me la ka mem mong lia tok be em. Ha? Te nya lia tok mem ba nya. Nya bu fix program be ya ka. Da ne kin la, chul thu chul liar kai. On te thok ka ni anta. Ong tu lia tok be em te tok e lia tok anta. Ni, na ma man ka di man ka mem da thok ka hi. Hai hai ka pyrthai sang da kiung siang kliang. Ni hon ktiang te. Ari nya chul thu ka mem. Ma ka mem, kani kane, ya ne ni jingjar. Chun jingjar, ma ka mem ma da thok ka nia. Ha? Da thok ka nia. Ya di ka mem ji thok he ha. Ong ka chu lia tok bu khla hong khla ra thu ka ti ne. Ha? Shang ka me, ka hun ka hun tai pap. To pa ka me manam hia dun suk thap. Chu chu cha le. Be sa de kui diap. Kohon kohon tai pap nyang mo hrom nyang hrom. Chan ta ka bang phlao. Chu. Chan ta ka bang phlao. He? Chan ta ka bang phlao. La chu bang phlao ma ka jun to be. La chu dia di nya. Ka di thau to be. Chran ka chran do ma se no chu ma sia. Ka hun ka hun tai pap ka kre. Wa, mem. Wa. I nam ta ha u khlaw. La i kam bu nam rhen. I ne sa ong ki rangbah. Nyang ba so phui ki mi. Chu bit chna cha nya. La anti. La chu di hon pa. Chu pengket da cha nya. Khlaw, ya antat ya chu share phi nge kai te. To e hai chu antat mem la chu share ha e ha. Na momo ka ine dang asdang. Chu wen do nga te. Khlaw, enin sa tho dum. Ma nge ma yang do nam rhen. Chawas mem. To e hai chu skor ha nyau chu pro mata. Ka ne ma ya sang ha e ha. Hama ia ha chu khei kor ha tang stiang. Tang kemodiam. La chu to ha ksang ngai ngau. Khlaw, hama ya chnam ha nge. Nge ma yang hiam kau perlong. Be khen ha ka benta ka burom u pang a, u pam. Hai mem, han kari kelan terwan share ha nya. Walwan nor sniu pa ha choi terang ha. Hey, Mister Khlaw. Ani le mor kele tnai mun chor ka mem hayam. Hai nam ren. Ana mor sa chuman nong penthot ha nya. Ma chia chu bia ka mem. To do ban chia chu bia ka. Khlaw, hon kop te. Ka mem, ma man kat iman be. To chuman ka chong. Do you understand? Nam ren, hon passport e. Nama liam ka liam ka mem, to do banya. Wan hal wan ai. Nam rhen, ri, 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 ya share. To, to, ari, ya dat te kine ari lawan phrang biau, ya share pun bu ka ma bu pa. Chang, lup lang ka hun ni. Mem dia wan la kan ne. Pyrkhat diam julang man chipreu. La katam sniang hai share nyo pa. Hona mo tu judi juru um ni pos ni. Pa, la khat du. Ma chundi ngi mo. Ma chundi jingsung ti nei sni ba chat hon hai. Kate po khlieh share nyo pa. Pyrkhat diam. I jinglong ha. Ka bia jimang ka to du bu khlaw be ha. U kai ne u chu preu chu biang. Sho jim be wen wen te. Hun, to sa ha i share u pa ha. Ma share ha chu rum ha, ma tol ha chu kom ha. Mai. Kyrhen ai ka ne ka nam he nge. Chu rum he nge ne he i hi. Mem, kemua dia makai tepung hai kular pa khlaw benia. Ya penjim hai ba klong. Pa, i penjim he nge ba chat mon chor hai. Ba mu yom chung klong. Ala pher he hai jinglong ha. Vendi sa te. Rich. Cho, cho, khlaw. Chang sa sor share. Be sa koi dia. Nam na tika. Cho. Soi ka thap. Cho, cho, ri, ri, ri. Pa, ima to yam terma chnam pam nong. Achu maraha. Chiang, to man jai jai. Ka mem, Da ya manjur ka hai. Ari nya chu siar. Chi si ku hun du ku hun amara. Kar nyau pa ku dang klong chu siar kai le. Hei, ni lum la ka dur. Liat dos, em than, dim bentai di biang bera. Dek kin cham hadep, ha pema kamra. Heu nte lema ti kamra. Heu. Tho thiak au ne ma bang thiak pelat da. Chong ki ai van, chong hakin. Ham gai te. Kham da la ka ma bu pai. Yam nong riak cha le. Ening sti au hopa. Namrhen? Upa hawan. Ho, to tu hmbol anam si thiu hupa. Halawan kin, kop na chan wan chu ka ma bu pa. Bye. Ai ni lah jibu sini. Ai te pa. Mem. Oi pa. Wan sune sidit. Skia tile. Kia lar ka tile lang je. Ai te pa ka perlok. Perlok he. Ka paralok ah kita da dek biskre. Mem, ma ida da ya tait kong mukhlaw eh, hoi ton chipit dimi dimi ta. Mem, khna hok khnia. Da a jing ya toh blu chipreu. hi i pa. He? U hun ka u te? U Namrhen hun ka Nyichiang. Hai hai da hun. Kawa chnam cha ai mra i te de na ria. Tang la chu to ha te ksang chi chba ha ngau na. Chong ha te ka le ka sni ha ni ha ban suk dong ta. De cham hun. Ksa bang de chu de. I ai dim chu de dang je bai mia. Mai pa, nya de to ka por chu le khre kon ka le. Lia hun. Hum te lia. Ani ma beu jingmut jingpyrkhat pala nem. Pa, mai, ine mu jkhnai hong i. Haba nya dia bakla ba kami ka hmbo. He? Hmbo ai kate, kati nya. Kemem, ka hun ngi siang. Bu cheng do. Namrhen, nya, at ka lagas ni te ban suk dong, te la nya la nya ba. Hai hai da hun. Da cha burom. I pha em ha chu pure bi em. Pynban la em. A purem ni ka bi ai e. Nyem e van churi ka mem pa. Mo diam hun mo nga kam di hun dik nam nga kam kar kai na. Dang ha ka plan somen phuem chpyn biang. Kan te ba pyrkhat ha ka les ni chipreu. A chu tom ti te dang chu ksang em ngau. Chulia van kai nya. Pernah de besiau sung. Un sui sang.